Pachichewa pali mawu, mawu amene amayankhula zonena kuti munthu ukafuna kulandira ulemu, ukuyenera ndithu pa iwe wekha uyambe wazipasa ulemu. Komanso azisogoleri amene ndithu akusogolera anthu amene azonena kuti amvere zimene anthu amene akuwasogolerawo akufuna. Mapeto ake ndithu amapeza zoti akupasidwa ulemu asogoleri amenewo. Ambiri ndithu titha kusimikiza kunena zonena kuti a Lazarus Chakwera ulemu ndithu wayamba kuchoka, makamaka ndithu ku chipani chawo cha Malawi Congress Party. Paja kumeneko ndithu ni mtsogoleri. Ndefunso nkumati, kodi ndi chani chimene ndithu chikuwapangisa amenewo kuti asalandire ulemu ku chipani chawo cha Malawi Congress Party? Pajatu chipani chimene cha Malawi Congress Party ndikuti ku parliament ichi ndithu ndi aphungu ambiri. Ndipo potenga ndi malamulo kumene ku parliament amanena zonena kuti chipani chimene chili ndi aphungu ochuluka chikuyenera ndithu kuti kumeneko kuchoke leader of opposition. Ndeto nkhani imene ikuoneka ndithu kuti yausa mapiri pachigwa. Kumeneko kwabuka ndithu mkangano waukulu kwambiri, anthu ndithu sakumwerana madzi kumeneko. Nkhani yake ndionoti Dr Lazarus Chakwera anapereka dzina ndithu la Achithyola Banda kuti akhale leader of opposition ku parliament. Ndipo potsatira zimene zinaona ndithu kuti Achithyola Banda amaoneka pa ground kuthamangathamanga ndithu ngati leader of opposition, mpaka anazayankha ndithu zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika pamene ndithu amasegulira parliament pa 31 October, ndi amazayankhula ndithu zawo zokhuza ndi zimenezonso. Komano nkhani imeneyi kuseriko ndikuti ku chipani cha Malawi Congress Party imaoneka ndithu kuti makosana mabwata kumeneko samakondwera ndi kusankhidwa kwa amene a Simplex Chithyola Banda. Ena ndithu kumeneko amafika mpaka napomatukwana maphuzo kumeneko, akuti ndithu amene a Chithyola Banda anagula udindo. Ndi udindo anagula kwa ndani, popeza anasankha ndithu kuti apite kumene ku parliament akakhale ngati leader of opposition ndikuti nda Lazarus Chakwera? Ndikuti mwachidziwike ndithu kuti amenewa ngati anagula udindo, ndikuti ndalama ndithu anapereka kwa amenewa a Dr Lazarus Chakwera. Ndeno posatira zimenezi tinaona ndithu kuti last week ku parliament kumeneko ndithu clerk of parliament amene ndi a Fiona Kalemba anazafunsa ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti ndithu chipereke dzina la munthu amene ndithu akhale leader of opposition kumene ku parliament. Mu nthawi imeneyo ndekuti dzina la amene a Chithyola Banda linali litatchulidwa. Komano potenga ndi mkangano ndithu umene umamveka kumeneko, tinazoona maka ndithu kuti a Gerald Kazembe, amenetu ndi a deputy secretary general ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, anazanena kuti dzina la munthu amene akakhale kumene ku leader of opposition akuyenera ndithu kuti kuchipaniko akakhalirane pasi, aone kuti kodi atumiza ndani kumene kuti akakhale ndithu leader of opposition. Ndiye mukufotokoza kwawo anazanena zona kuti wiki inoyi, ankanena zona kuti pa 3 November ndi tsiku ndithu limene akapereke dzina la amene akakhale leader of opposition kumene ku parliament. Zimenezo zimabwera chifukwa cha mkangano ndithu umene unali kuseriko. Ndiye mapeto ake tinazaonanso anazaperekanso ndi statement amene wa Gerald Kazembe pamene amazafotokoza zona kuti akhala ndi zokambirana pa 1 November kuti ndithu aone kuti dzina limene lingasankhidwe kuti apite kumeneko ku parliament akakhale ngati leader of opposition ni ndani. Ndipo potsatira zimenezi tinaona ndithu kuti dzina la amene a Simplex Chithyola Banda linatchulidwabe kuti ndithu ndi amene akhale leader of opposition kumeneko ku parliament. Ndiye kungotero tinaona ndithu kuti kunatuluka ma reactions osati amasewera. Ena mwa akuluakulu ku chipani chimenechi anayamba ndithu kupanga react mosonyeza zoti chiganizo chimenecho ndiye kuti samagwirizana nacho. Amene apanga chiganizo chimenecho ndikuti ndi amene a Dr Lazarus Chakwera. Mmodzi wa akuluakulu ku chipani chimenechi amene ndithu anazaonesa kusakondwa maka pa chiganizo chimenechi, amene watu ndi a Baba Steve Malondera. Tikhulupirira kuti ambiri tikutsata bwino mkulu ameneyi. Kumeneko ndiye kuti ndi director of youth, wamkulu ndithu wa chinyamata ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ku dziko lonse ndithu la Malawi. Ndi mkulu amene analemba ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene amazafotokoza kuti ndithu analandira mauthenga ambiri, ma phone calls komanso ma messages, ndete ku WhatsApp komanso ndete kupita ku Facebook, pamene ndithu anthu achinyamata kumeneko amamuvutisa kuti aziwe chilungamo maka pa nkhani yakusankhidwa ndithu kwa a Simplex Chithyola Banda ngati leader of opposition, kuti zinthu zayenda bwanji pamenepo, kufika ndoti makosana amene kuseri kwamene sakumufuna mkulu amene kuti akhale leader of opposition. Ndi chimene chachitika ndi chani, amfana ndithu adziwe. Komano potenga ndi mmene amayankhulira mkulu amene maka ndithu anapangira respond, anazanena zonoti ine Achakwera ndimalemekeza ngati mtsogoleri wanga, komano ikazafika nthawi inake ndekuti ndi ndikutheka ndithu kuwapanga expose, kwaulula ndithu zachinyengo zimene achita maka ndithu posankhidwa pa a Chithyola Banda kukhala leader of opposition. Nde anazapitiriza maka kufotokoza kunoti akazapsa mtima siku inake ku parliament, ndekuti azayankhula pamaso pa amene akuti leader of opposition iyo Achithyola Bandawo, kupanga ndithu expose china chilichonse cha chinyengo chimene chinachitika kuti amene Achithyola Banda akhale ndithu leader of opposition kumene ku parliament. Ndiye zikuoneka ndithu kuti kusamvana kunakhala kukupitirira mpaka ndithu taona a Gerald Kazembe afikano ndithu polemba chikalata kulembera Speaker of Parliament, amene atu ndikuti ndi a Sameer Suleman, kuti apange cancel zina ndithu la Achithyola Banda. Paja ndi amene ndithu akudziwika kumeneko ngati leader of opposition, ndipo anayamba kugwira ntchito yawo ngati leader of opposition kumene ku parliament. Ndi akuti ndithu zina limene alipange cancel, ndi amapereka panga quote. Nkhani yokhuza ndi malamulo ndithu oyendesa chisankho, oyendesera maka chisankho, akapita ndithu pa gawo 35 mmene anapangira koti pamenepa, ndiyoti pamakamba ndithu nkhani yokhuza ndi chisankho, komanso ndiyoti zokhuza ndi aphungu a Nyumba ya Malamulo, komanso ndithu kusankhidwa kwa Leader of Opposition. Ndi akuti gawo limene la malamulo likuwapasa ndithu mphamvu makosana amenewa, maka ndithu aphungu a chipani cha Malawi Congress Party, kuti kumene ku Parliament akhalirane pasi ndithu, asankhe kuti kodi amene angakhale Leader of Opposition ndani, osati wina ake ndithu wangokhuta mtoliroko kumazanena zonoti Chithyola Banda ndi kuti Leader of Opposition. Kusonyezanso zonena kuti amenewo a Gerald Kazembe nawonso ndithu ni munthu mmodzi amene akuoneka kusakondwa ndi chiganizo ndithu chimene anapanga a Lazarus Chakwera. Ndipo potsatira zimenezi, tinaona ndithu kuti a Jesse Kabwira amene amayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party anabwera ndithu kuzabakira chiganizo chimene anapanga a Dr Lazarus Chakwera, maka kunena zoti ndithu a Chithyola Banda akakhale Leader of Opposition kumeneko ku Parliament. Ndikuti tikha ndithu tikubweresa makani mmene zingayendere kumene ku Parliament, mmene angayankhire ndithu a Speaker of Parliament amene ndi a Sameer Suleman pa nkhani imeneyi, komanso chisogolo kuti chikhala chotani, kuti kodi ngati atakhala zoti makosana amenewo asankha ndithu Leader of Opposition kumeneko, kodi akhala amenewo a Chithyola Banda kapena asankha ndani kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party? Makosana, komano mmene mwayimvera nkhani imene tayifotokozeramo, pakhalidwe limene ndithu akuonesa amenewo a Dr Lazarus Chakwera ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, amenewo ndithu angakhale mtsogoleri wabwino? Komanso is he really democratic? No wonder kuti pa nthawi imene iwo amasogolera dziko, zimaoneka ndithu kuti zinthu zambiri sizimachita bwino, komano palibe action ina iliyonse imene amachita. Zikakhala ndikuti nkhani za katangale ndi ziphuphu, ndiye kuti no, palibe china chonse chimene chimachitika, chifukwa choti anthu amene amakhuzidwa ndi milandu imeneyo ambiri ndithu amapeza zoti sakumangidwa, kukayimbidwa ndithu milandu. Chifukwa chani? Iwonso ndiye kuti amapanga benefit, chifukwa ngati akutenga ndalama zachiphuphutu zimenezo kuchoka ndithu kwa amene wa Simplex Chithyola Banda, munthu onena kuti anali ndithu mtsogoleri wa dziko. Shame! Ndi zinthu ndithu zochititsa manyazi kwambiri. Sizimayembekeza zoti munthu amene wangochoka dzanadzanali ngati mtsogoleri wa dziko azikamveka ndi nkhani ngati zimenezi, kuti ndithu akuphulira ndalama kwa munthu ndi cholinga choti ampase udindo. No wonder ndithu kesi imene amayimbidwa malemu Chilima, nkhani yokhuza ndi corruption imene inachitika ya Sattar, amenewa ndithu a Lazarus Chakwera anapanga njira zothekera kuti nkhani imene ayithese. Chifukwa chani? Ikuoneka kuti nkhani imeneyi imakhuza ndithu a Lazarus Chakwera. Komanso paja ndithu Chilima anazayankhula zonena kuti mtsogoleri akuyenera kuchosedwa immunity. Ndi zimene zimathandiza kuti chani? Zimathandiza ndithu kuti amene wa Lazarus Chakwera amakhuzidwa ndi milandu imeneyi. Chifukwa mutati muone bwinobwino maka amene amachitira malemu Saulos Chilima, amachita ndithu kuyenda ndi ndidi kuti tiyeni kukhoti komweko, tiyeni tikapange zaku zakuti. So zoti iye ndithu anali ndi umboni kuti amene a Lazarus Chakwera amakhuzidwa, ndiye amadziwa zoti nkhani imene ikangopita ndithu kumapeto, ndiye kuti a Lazarus Chakwera ndithu ayaluka. Nchifukwa anapanga njira ina iliyonse yothekera kuti mwina make amene Saulos Chilima nkhani yake ndiye kuti ayithese. Komano kumapeto wake ndikuja ndithu anapezanso njira inoti kodi amene kuti tingampange wipe motani? Ndujano ndithu anapeza kuti kumapeto wake amuchosera ndithu moyo. Now the guy is corrupt. Chakwera is corrupt. Ndiye kumeneko ndithu akuti NEC inakhalira pansi ndikusankhanso amene a Lazarus Chakwera kuti akhale akusogolera chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuti mwina ndithu mu chaka cha 2030 mwina nkuzalowanso mboma. Ndi khalidwe lake ngati limeneli, ndani angakhulupirenso chipani cha Malawi Congress Party, makamaka ndithu amene a Lazarus Chakwera ndi gulu lawo limene litu lili ku NEC kumeneko? Chifukwa kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party kuli ma guys anzeru. Kuli Alex Major uja amene ndithu amabwera ndi nkhani yokhuzana ndi ma guys amene analephera pa chisankho chimene amene anapangisa zoti chipani cha Malawi Congress Party chituluke ndithu mboma. Amapanga ndithu koti malamulo aku chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti timu yonseyi ikuyenera ndithu kuti igumulidwe, NEC imeneyi igumulidwe, kusankhidwe NEC ina. Koma chimene chinachitika ndi chani? Zikuoneka ndithu anamupondereza munthu uja, ndi uja amene zoti akumwita kufuna ndithu apite ku disciplinary hearing, chani, zinthu ngati zimenezo. So ngati mavuto ngati amene asangakonze, ndi zovuta kwambiri ndithu kuti anthu angazakhulupirire chipani cha Malawi Congress Party, makamaka ndithu amene wa Lazarus Chakwera, chifukwa akuoneka ndithu kuti ni munthu wadyera komanso ndithu munthu wakatangale ndi ziphuphu. Nkutheka kukhala ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo, tiuzeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.